Je n'arrive toujours pas à y croire. Situé en rase campagne, à proximité d'une forêt luxuriante, le bâtiment inoccupé depuis le décès de mon aïeul souffrait notamment de désordres structurels et de problèmes d'humidité. Son délabrement n'était pas si avancé, mais il nécessitait d'être remis en état avant de trouver un potentiel acheteur. C'est au cours des travaux de rénovation qu'un passage secret aménagé dans la bibliothèque a été mis au jour. Un passage secret qui donnait sur un couloir obscur menant à une pièce sans fenêtre, aux murs gravés d'inscriptions ésotériques, et dans laquelle étaient entassés tout un tas d'objets étranges, de vieux livres de sorcellerie et des bougies noires à moitié consumées. Il y avait également plusieurs petits coffrets en bois sculpté qui abritaient des fioles au contenu douteux, et un autre dans lequel étaient rangés très soigneusement des cassettes audio ainsi qu'un magnétophone. C'est l'extrait de l'enregistrement de l'une d'elles que je partage ici aujourd'hui. Inutile de tenter de décrire ma stupéfaction. Moi qui pensais que la douce vieille dame n'était qu'une extravagante, une personne à part qui se moquait du regard des autres et se contentait de vivre loin de tout, dans son univers si singulier. Il me semble, en tout cas, que je ne suis pas au bout de mes surprises. Des tréfonds magmatiques abyssaux aux incommensurables et immémoriales pulsations stellaires vibre ton aura pourpre et malsaine, qui chatoie comme un crépuscule de mauvais présages. Dans chaque interstice cosmique, chaque particule de vide et toute parcelle de matière rayonne ta présence oppressante et mortifère. Depuis les temps anciens, où l'univers nébuleux brûlait d'un feu vorace et infini, ta grandeur obscure s'est répandue, et tes ailes ont déployé leur ombre lugubre. Aucun esprit n'échappe à ton regard glacial et impitoyable, et par-delà les sombres portes du sommeil, dont tu es seul détenteur des clés si mystérieuses, aucun rêve ténébreux ni cauchemar ne prend forme ailleurs qu'à la source inépuisable du souffle fétide de ton inclémence et de ta malice. En cette nuit d'encre qui emprisonne les étoiles et les planètes dont ta noirceur si délétère, nous implorons ta venue, nous appelons ton retour. Toi qui as le pouvoir ultime de faire de nos jours insouciants et insignifiants des nuits sanglantes, d'angoisse et d'effroi, toi qui nous donnes à contempler la mort des galaxies, la chute des civilisations et l'agonie de l'espoir et des faux dieux, toi qui nous pousses à la démence et nous guides jusque dans les terres infertiles du péché et de la destruction. De nos vœux les plus sincères, nous invoquons ta magnificence correctrice, et dans notre élan idolâtre, nous te faisons offrande de nos âmes viles et impies, et de cette terre que nous occupons indignement, et qui te revient de droit, toi, son obscur Seigneur, son Dieu légitime, blasphème originel et funeste prédécesseur de toutes choses. Nous sommes tiens, nous te conjurons de venir et prendre nos corps dépravés. Nourris-toi de nos chairs putrides, aspire la sève de nos ossements misérables, et plonge nos esprits si étriqués dans la folle laideur de la maladie et de la mort, et les épouvantes de la guerre et de la torture éternelle.